Wäert, wäert Invitéen, Dir Dammen an Dir Hären, ech giff Iech ee Moment bieden, eng Gedenkminutt, fir eng Gedenkminutt opzestoen. Haut de Mëtteg huet d'Gemeng d'Nouvelle kritt, dass de Jean-Pierre Rehlinger eis fir ëmmer verlooss huet. A mir wëllen him gedenken, him Merci soen am Stëllen an hien a beschter Erënnerung halen. Senger Famill eis Condoléances ausdrécken. De Jemp, een Engagéierte fir Schëffleng an d'Veräiner, als Conseiller a Schäffe vun der Gemeng wor heen e patente Kärel, ee jovialen Typ mat gesondem Mënscheverstand, awer och mat Prinzipien. Merci Jemp, eise Respekt an eis Unerkennung fir deng Aarbecht am Beruff, an de Veräiner, fir d'Gemeng, fir d'Bierger. Jemp, wann d'Sonn ënnergeet, da liichten d'Stäre vun der Mémoire, vum Souvenir. Merci. Soen Iech Merci. Dir Dammen an Dir Hären, iert mer elo mat eiser akademescher Sëtzung ufänken, géif ech Iech kuerz bieden, ze kucken, ob Ären Handy och lautlos ass, fir dat keng Stéierungen am Laf vum Owend wäerte stattfannen. Villmools Merci. Mir fänke mat engem musikaleschen Intermezzo un, mat der Bloer Blimmchen, déi gesonge gëtt vun eisen 3 Chorallen, Chorale Minettsrousen, Chorale Municipale an Chorale Sainte-Cécile, a Begleedung vun der Dirigentin, Madame Myriam Schartz, an der Pianistin, Madame Colette Daxely. Villmools Merci. Villmools Merci un eis 3 Chorallen, un d'Dirigentin an un d'Pianistin fir dee schéine musikaleschen Akt. Ech begréissen elo ganz häerzlech den Éiere-Chamberspresident an Éirebierger vu Schëffleng, den Här Jean Spautz, eis Memberen aus dem Gemengen a Schäfferot, souwéi jiddereen, deen haut op dëser akademescher Sitzung deelhëlt. Ech wëll awer och eis Riednerinnen a Riedner vun dësem Owend, Madame Esther Zwank, Presidentin vum Syndicat d'initiative et de tourisme, Madame Pia Pistrino, eng jonk Studentin, den Här Billy Lorang an den Här Brian Parisot, zwee jonk Leit aus dem Jugendhaus, begréissen, déi eis am Laf vum Owend hir Siicht vum Nationale Feierdag wäerte presentéieren. Ech géif dann elo ganz gär d'Wuert weider un eise Buergermeeschter, dem Här Paul Weimerskirch, ginn, fir seng offiziell Ried zu Nationale Feierdag ze halen. Uschléissend héiere mir e musikaleschen Intermezzo mam Titel Mir si glécklech. Merci. Här Éiere-Chamberpresident, wäert Éieregäscht, léif Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, Dir Dammen an Hären. Ech wëll haut eng ganz Rei vu Leit excuséieren a stellvertriedend maachen ech awer dat just mat dem Här Rizo Agovic, déi wéi allegueren déi aner, déi sech excuséiert hunn, leider aner Engagementer hunn oder soss berufflech oder familiär Verpflichtungen hunn. Iech alleguere Bienvenue an der Salle Grand-Duc Jean, wou mer eis afonnt hunn am Kader vum Nationalfeierdag, deen iwwermuer gefeiert gëtt. Fir dann hei zesummen ze sinn. Et ass e wichtegt Fest fir all déi, déi Lëtzebuerg, mengen ech, hiert Doheem nennen. Et ass e Fest awer och vum Mateneen a vum Beieneenréckelen. Den Nationalfeierdag, eng fundamental Geleeënheet am Joreskalenner vun engem Land, vun enger Gemeng. Et ass den Ausdrock vun eiser Indépendance an et ass en Zeeche vun eiser Fräiheet. Et ass de Beweis vun enger lieweger, dynamescher an nohalteger, jo schwongvoller Demokratie mat eben enger spezieller Identitéit vu Lëtzebuerg an dem Europäescher Unioun. Et ass allerdings och de Moment fir driwwer nozedenken, wéi mer eis entwéckelt hunn, wat eis Vergaangenheet ass, wat eis Zukunft erwaart. Wellech Perspektive sech offréieren a vrun allem welch Erausfuerderungen, welch Defien mir zesummen ze meeschteren, ze begleeden, jo ze klären hunn. An dat sinn an Zukunft net déi mannsten. De Fridden an de Wuelstand, dee vill Awunner an eisem Land kennen, ass ee Geschenk, wat et ze versuergen an ze pfleege gëllt. An den Nationalfeierdag gëtt eis d'Occasioun, dat eegent Engagement an a fir eis Societéit an a fir eis Communautéit ze hannerfroen a vläicht mat neien Impulser nees nei ze schäerfen. Ech halen et hei mat dem berühmten Zitat vum John F. Kennedy, deen eng Kéier gesot huet, Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Jo, jidder Eenzelnen huet Responsabilitéit, een fir deen aneren, fir den Noper, fir d'Matbierger. An ech si frou, datt mer hei zu Schëffleng eng Communautéit virfanne mat Solidaritéit no bannen an och no baussen. Beispillhaft sinn eis Associatiounen Schëffleng Hëlleft respektiv den Team Fair Trade. Fräi nom Baden Powell, dem Fondateur vum Scoutismus, versicht eng grouss Majoritéit an eiser Uertschaft als Benevole, als Veräinsmemberen, als Delegéierten oder als Noper duerch speziell Engagementer, duerch Hëllefsbereetschaft sech dofir staark ze maachen, sech ze engagéieren, eis Welt, eisen Ëmgang mateneen, d'Liewe vun eiser Gemeng ze verschéineren, ze verbesseren. An dat an der Reegel ouni Ophiewes a Gedeessems. Dat verdingt e grousse Merci mat Respekt an Unerkennung. An dat muss och an Zukunft esou bleiwen. D'Solidaritéit an de Versteesdemech wärend der Covid-Pandemie mat Confinement an aneren Aschränkungen, d'Hëllef fir déi ukrainesch Flüchtlingen an den Engagement moralesch a finanziell, wärend deene schrecklechen Äerdbiewen am tierkesch-syresche Raum si beispillhaft, déi ee kann opféieren. Dir Dammen an Hären, wäert Éieregäscht, wa mir haut feieren, da solle mer awer och net vergiessen, datt Zäite vu Fridden, vu sozialer Gerechtegkeet, vu Liewens a Wunnqualitéit, vu Wuelstand keng Selbstverständlechkeet sinn. Déi däischter Zäite vu Krich a vun Ongerechtegkeeten, vu sozialer Nout an Ënnerdréckung sinn bei den eelere Generatiounen ëmmer nach present. Jo, eis Elteren a Grousseltere vrun allem hu misste kämpfen a sech resolut engagéieren, datt mir haut fräi an onofhängeg liewe kënnen. Jo, eis Demokratie fonctionnéiert. Mir kënne mateneen debattéieren, diskutéieren an och streiden, ouni Repercussioun, ouni Repressioun, ouni Sanktioun. Wuel wëssend, datt de Pilier vun der Demokratie, d'Fundament vun enger convivialer Gesellschaft, duerch blannen Egoismus, duerch radikale Gruppenegoismus, duerch geféierlech Protestaktiounen, duerch onméissege Vandalismus, jo och duerch populistesch Stréimungen eng falsch Orientéierung kënne kréien. Mir mussen deemno alles dru setzen, datt mir weiderhin am Fridde liewen an op Wuelstand a sozial Gerechtegkeet baue kënnen. Wéi gesot, dat ass keng Selbstverständlechkeet. Mir alleguer bleiwen deemno gefuerdert, ëmmer nees nei unzefänken an ni opzehalen an eisem Engagement fir eng lieweg, oppen an nohalteg Demokratie. Grad no dësen Deeg vu Walen. Am Numm vum aktuelle Schäffen a Gemengerot, awer och vun alle Gewielten an den neie Gemengerot, Iech alleguerte vun Häerzen e Merci fir Är aktiv Participatioun a Präsenz haut den Owend a muer am Cortège oder um Schëfflenger Fest, um Mateneen ebe vun de Schëfflenger Bierger respektiv hire Familljen a Frënn, vu wou och ëmmer si hierkommen. Léif Schëfflenger, Dir Dammen an Hären, hei an eiser Uertschaft, an eiser Gemeng, an eisem Duerf, wéi déi al Leit soen, déi eeler Leit soen, ass jidderee wëllkomm. Bal 11.500 Awunner, Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger, Leit aus 100 verschiddene Länner, Nationalitéiten, Kulturen an Natiounen a Relioune beräicheren eis Communautéit. Mir liewen, spillen, schaffen zesummen, ouni Xenophobie, ouni Rassismus oder Nationalitéitesträit, ouni Friemenhaass an ouni Zizanie. Mir versichen a sichen dat Gemeinsaamt ze fannen, dat wat verbënnt, dat wat gestäerkt muss ginn an dat wat vläicht nei muss ficeléiert ginn. Mir si frou, an enger Gemeng responsabel Responsabilitéit ze droen. Mir, do mengen ech de ganze Schäffen a Gemengerot an déi nei gewielte Kolleeginnen a Kolleegen, frou an enger Gemeng Responsabilitéit ze droen, wou de gesellegen, wou de convivialen Ëmgang matenee stëmmt, wou sech engagéiert gëtt fir Brécken ze schloen, fir Brécken ze bauen, wou dat Gemeinsamt eis no vir soll bréngen. An ech behaapten, dass Solidaritéit, Toleranz, Participatioun, Versteesdemech, Respekt, Fräiheet a Wuelstand bei eis keng eidel Wierder sinn. An dass dat sech esou erauskristalliséiert, ass de Verdingscht vun eise Veräiner, ass de Verdingscht vun eise Benevollen, ass de Verdingscht vun eise Leit, déi op der Gemeng schaffen, ass de Verdingscht vu villen aneren a vun allen, déi gudde Wëllens sinn, fir dass mer no vir kommen a keen am Ree stoe loossen. Dat wor d'Philosophie op der Gemeng gëschter, haut Muer an och iwwermuer. A genee dat brauche mer, grad an dësen Zäiten, grad an dësen Joer mat Kricher an Terror uechter d'Welt a quasi virun eiser Hausdier, mat schlëmmen Naturkatastrophen, mat weltwäiten Iwwerschwemmungen a schrecklechen Äerdbiewen. Situatiounen, déi eis net egal sinn, wou Leit dann hiert Land verloosse mussen. an anerwäerts Asyl a Sécherheet sichen. Den UNO-Flüchtlingsrot schwätzt vun 110 Millioune Mënschen, déi op der Flucht sinn an oft gewaltsam verdriwwe ginn. Bal 5,7 Milliounen aus der Ukrain. Mir hunn och hei zu Schëffleng eng ganz Rei vun ukrainesch Leit an déi ukrainesch Leit hu mer en Häerz matginn, fir Merci ze soen alle Schëfflenger, déi hinnen zur Säit stinn, déi hinnen hëllefen. Et ass en Häerz, Dir erkennt et, D'Land, d'Ukrain, d'Faarwe vun der Ukrain an dat wat ronderëm ass, dat ass awer e bësse schwaarz an dat ass dat wat hinne ganz schwéier zu Häerze läit. Ech soll Iech dat Häerz hei weisen, et ass en Häerz wat se fir all Schëfflenger Leit a fir all Schëfflenger mer, also der Gemeng geschenkt hunn. Et gëtt leider dëse Misär, et gëtt leider dës Nout an dës Schicksaler ganz wäit ewech vun eis, Allerdings och ganz no bei eis, mat Leit, déi keng Wunneng hunn oder déi eng Wunneng sichen, mat eelere Leit, déi eleng sinn oder elengerzéiend Mammen a Pappen, geschloen a mëssbrauchte Fraen, de schikanéierte Flüchtling vläicht, den Heeschert, den Toxikoman, de Jonken ouni Diplom an ouni Aarbecht oder Leit, déi einfach op der Strooss wunnen. Mir sollen net mam Fanger op si weisen. Neen, mir sollen alles un d'Rulle bréngen, fir hinnen ze hëllefen, fir se ze stäipen, fir se ze begleeden, fir se op de richtege Wee ze bréngen, fir hinnen och eng Chance ze ginn. Jo, den Nationalfeierdag ass net einfach e Feierdag. Et ass och de Moment, fir sech ze besënnen, nozedenken an ze hannerfroen, wou anerer Hëllef brauchen, wou eppes geännert a verbessert muss ginn. Léif Invitéen, Dir Dammen an Hären, eis Gemeng verännert sech op villen Ebenen. Dat erliewe mer all Dag mat deene ville Baustelle ronderëm eis, mat deene Parkplazen, déi mer haut net fonnt hunn. Mee eis Gemeng verännert sech. Um Niveau vun de Schoulen ass d'Gemeng ganz aktiv, fir nei Schoulgebaier ze bauen. A ganz wichteg ass awer och de Quartier Metzeschmelz, do wou fréier d'Héichuewe gedämpt hunn oder d'Héichuewe geschafft hunn a wou Leit mat Blutt a Schweess dofir gesuergt hunn, dass de Wuelstand komm ass. Dohannen, fir déi, déi sech gefrot hunn, wat steet dann dohannen, do steet den Humpen. Net dee fir ze drénken, mee den Humpe vun der Schmelz, do wou d'Saachen hin an hier transportéiert gi sinn. An dat ass e Merci vun Agora gewiescht un allegueren déi Leit, déi ënnerschriwwen hunn, datt elo dee Quartier nei soll rekonverséiert ginn, datt deen nei belieft soll ginn. An dat ass eben de Kaddo, dee mer kritt hunn. Dësen Humpen, deen dohanne steet, ass net nëmmen e Béiertransportmëttel, mee am Minett gëtt et och flësseg Schlak domadder transportéiert a getippt. Zanter méi wéi 100 Joer ass dëst Wuert fir de Schlakekiwwel genee esou an all Mond wéi eben de frësch gezaapten Humpen. Dat hei Bichelche läit herno dohannen, da kënnt der nach weider Informatiounen dorauser liesen. Eis Gemeng verännert sech, méi Plaze fir Kanner och an der Maison Relais. Eis Gemeng verännert sech mat dem Projet Maaxeweier, mat dem Parkhaus am Zentrum vu Schëffleng, mat engem neie Gebai fir den Office social, mat der Realisatioun vun engem Centre commercial, médical, associatif et du logement hei an der Haaptstrooss. Et sinn nëmmen e puer Beispiller. Eis Gemeng ass lieweg, mat bal 100 engagéierte Veräiner fir Sport, Kultur, Fräizäit a Gesellschaft. An ass et net flott, wa mer héieren, dass mer e Fussballclub hunn, deen dëst Joer an d'BGL eropgeklommen ass? Ass et net flott, dass mer wëssen, dass mer ee vun de beschten Tennisspiller am Land weltwäit haten, dass mer elo och zwee Jongen hunn, déi am Tennis hire Match international maachen? Ass et net flott, dass mer och aner Veräiner hunn, déi einfach Schëffleng no bausse bréngen? Wéi gesot, iwwer 100 engagéiert Veräiner fir Sport, Kultur, Fräizäit an eben och Gesellschaft. Eis Gemeng lieft och fir d'Kultur. Eist Konschthaus, wat zënter enger Rei vu Jore steet a gutt fonctionnéiert, ass ee wichtegt Beispill. Ech hunn einfach gesot, komm mir hänken 3 Biller op, déi dozou bäidroen, de Sall hei e bësse vläicht e Clin d'oeil ze ginn. Dat Bild mat der Madamm oder dem Här, ech weess net ween et kann deiten, mat de blo-roude Faarwen, dat ass e Bild wat mer geschenkt kritt hu vun eiser Duechterstad, vun eiser Partnerstad Drusenheim an soll e bëssen d'Frëndschaft tësche Lëtzebuerg a Frankräich, tësche Drusenheim a Schëffleng symboliséieren. Et gëtt net nëmme Konscht gemeet am Konschthaus, et gëtt och Konscht op anere Plaze gemeet an déi aner zwee Biller, dat sinn der déi op enger Ausstellung d'Gemeng kritt huet oder kaf huet, wou eis Jugendhaus aktiv eng Ausstellung mat villen anere jonke Leit gemeet huet. Dat ass nëmmen e Beispill fir ze weisen, dass Kultur eppes méi ass wéi nëmme just e Kulturhaus oder just e Concert lauschte kommen. Eis Gemeng steet och fir Klima-, Natur an Ëmweltschutz, an dat zanter Joren. Ech hunn Iech déi lescht Auszeechnung, déi mer kritt hunn, hei op d'Pult gestallt. Mir sinn eng Gemeng, déi an der Champions League vun der klimaorientéierte Gemenge schafft. Dat huet dee fréiere Schäfferot gemeet, dat huet deen aktuelle Schäfferot gemeet an dat wäert deen zukünftege Schäfferot a Gemengerot och maachen. Mir mussen eis asetze fir Natur an Ëmwelt. Mir mussen eis asetze fir Klimaschutz, sécherlech mat gesondem Mënscheverstand. Net alles, wat do gefrot a gefuerdert gëtt, ass direkt ëmsetzbar, mee villes ass awer noutwendeg a wichteg. A mir sinn ebe Gold-zertifizéiert. Et ass kee Goldbarren, et war Goldschockela dranner an deen ass giess ginn, wou de Buergermeeschter hongreg war. Dann ass eis Gemeng do fir de Patrimoine héich ze halen. Mir hunn do vill Diskussiounen an deene leschte Woche gehat, haaptsächlech am Kader, am Zesummenhang ebe mat der Metzeschmelz. An dat ass ee ganz flotte Projet, wou een de Patrimoine vun der Siderurgie, vum Schmelzaarbechter kann héichhalen. A mir schaffe ganz gäre mat deem heie Symbol, mat dem Waassertuerm. Deen ass denkmalgeschützt. A bei dem Waassertuerm, do steet d'Pompelhaus. An d'Pompelhaus huet eng Relatioun mat deem Waassertuerm natierlech gehat. Well dat huet geschafft, dass d'Waasser op déi Quelle komm ass, wou et gebraucht ginn ass. An d'Pompelhaus soll eng Place de rencontre, eng Place du souvenir, eng Place de la sidérurgie, en Haus ginn, wou de Schmelzaarbechter zu sengem kënn. An dofir mengen ech, ass dat och ganz flott, dass mer hei an dësem Projet als Gemeng Schëffleng, obschonn et nëmmen e klengen Territoire ass, deen d'Gemeng Schëffleng vun der Schmelz a Dispositioun souzesoe kritt a ka gestalten, mee d'Pompelhaus gehéiert dozou. Schëffleng liewen a gestalten, dat ass net de Buergermeeschter, dat ass net de Gemengen a Schäfferot, neen, dat sinn déi vill Veräiner, dat sinn eis Delegéierten an de Kommissiounen, dat sinn eis Gemengenservicer, vum Sekretariat iwwert den Atelier bis hinner zu der Botzequippe, bis hinner zu de Leit am Pedibus, dat sinn eis Léierinnen a Schoulmeeschteren, eis Educateuren an eis Educatricen, dat sinn déi Aktiv am Clubhaus beim Kiosk, Dat sinn d'Leit, déi sech ëm d'Jongen a Meedecher vun der Maison des Jeunes këmmeren. Dat sinn d'Leit, déi an der Maison Relais aktiv sinn oder soss op ville Plazen, wou Leit sech engagéieren. Dat si vun allem och eis Leit aus der Police an dat si virun allem och eis Leit aus dem Zivilschutz, eis fräiwëlleg Pompjeeën an eis Secouristen, déi ëmmer do sinn, wann Hëllef gefrot gëtt, wann Hëllef noutwenneg ass. Dat sinn eis Membere vu Schëffleng Hëlleft, dat ass den Team Fair Trade, dat sinn eis Assistants socialen oder sociauxen aus a Berodere vum Office social, dat sinn eis 4 Écrivains publics a vill anerer, déi elo net ernimmt gi sinn, déi awer, wéi déi, déi ech genannt hunn, e grouse Merci gebührt a gehéiert. Si all loosse Schëffleng liewen. Den Nationalfeierdag, eng Geleegenheet fir no vir an no hannen ze blécken, fir Merci ze soen, sech ze erënneren. Et ass den Dag mat Respekt a Merci fir deenen ze gedenken, déi fir eist klengt Land Lëtzebuerg d'Symbol vun der Eegestännegkeet a vun der Fräiheet ofgeséchert hunn. Et ass den Dag fir all deene Merci ze soen, déi déi ekonomesch a sozial Success Story vum Land a Stabilitéit vum Land iwwer all déi lescht Jore gehollef hunn ze assuréieren. Dat si vrun allem eis net-Lëtzebuerger Matbierger. Et ass den Dag, fir eisem Grand-Duc Henri a senger Famill all Guddes, Gléck a Gesondheet ze wënschen, fir weiderhin en erfollegräicht Schaffen am Déngscht vun eiser Natioun. Iech alleguerte wënsche mir aus dem Gemengen a Schäfferot e schéinen Nationalfeierdag an e flott amüsant Schëfflenger Fest. Vive de Grand-Duc an déi groussherzoglech Famill, vive Lëtzebuerg, vive Schëffleng! Mir si glécklech, mir si fräi a mir wëlle bleiwen. Mir si glécklech, mir si fräi, kleng a. Jo, villmools Merci dem Här Buergermeeschter fir seng Wierder. Well jiddweree vun eis eng aner Siicht op Nationalfeierdag huet an eist Jugendhaus dëst Joer hir 30 Joer feiert, freen ech iech, freen ech mech iech haut zwee Jonker, zwee jonk Leit aus dem Jugendhaus, den Här Lorang an den Här Parisot virzestellen, déi eis hir Siicht op Nationalfeierdag presentéiere wäerten. Ech bieden elo de Billy an de Brian bei d'Bün. Bon, mol e schéine gudde Moien u jiddwereen, deen haut heihinner komm ass. Ech si vum Jugendhaus beoptraagt ginn, fir e bëssen déi Jugendlech e bësse generell iwwer national Feierdag ze schwätzen. An ech géif mol ufänken domat, dass ech am Jugendhaus geléiert gi sinn, firwat den nationale Feierdag iwwerhaapt den 23. Juni ass. Ech hunn dat zimlech interessant fonnt, dass ech dat net wosst, well also den éischten nationale Feierdag ass 1816 gefeiert ginn am 24. Abrëll an de leschte Feierdag, deen net méi den 23. Juni gefeiert ginn ass, dat war den 23. Dezember 1961. An dono huet sech, hu sech d'Leit drop gëeenegt, de Feierdag op den 23. Juni ze setzen, einfach nëmmen, well besser Wieder ass an d'Konditiounen, fir dann och ze feiere besser ass. An ech hunn dat zimlech witzeg fonnt an ech fannen et eventuell gutt, dass jiddweree vläicht e bëssen driwwer Bescheed weess. An jo, bon, ech géif mol e bëssen dofir ufänken, wat hunn d'Leit ëmmer gemaach, respektiv wat hunn d'Jugendlecher ëmmer gemaach, wat hunn ech gemaach fir nationale Feierdag An bon, ech fänke mol domat un, dass et ëmmer cool war, dass eventuell souguer schoulfräi war an dass een dann eventuell och an d'Duerf konnt goen, och déi lëtzebuergesch Gebräich kéint mol e bësse méi oft iesse wéi Kniddelen oder sief et wann een an d'Stad geet, d'Parad matmécht, de Fakelzuch oder op d'Fest selwer geet oder d'Freedefeier ganz zum Schluss. An ech fannen awer ëmmer och wichteg, dass een och erwähnt, dass een dat och léiwer mat Kollege mécht an och ganz vill mat Kollegen dann dee Moment rausgeet, eventuell och Kollegen, déi een an der Schoul net esou oft, also déi een an der Schoul kennegeléiert huet an net esou oft dobausse gesäit, well se vläicht e bësse méi wäit fort wunnen. An jo, ech géif da mol d'Wuert un de Billy weiderginn. Ma bon, villmools Merci mol fir d'Introduction heibäi a fir den historesche Kontext. Bei mär geet elo emol drëms, ech stellen d'Fro, Wat ass Nationalfeierdag fir d'Leit hei? An ech fänke mol un, Fir mech ass et wierklech immens nostalgesch, well et war fir mech immens vu Symbolik. Wou ech kleng war, war ech ni laang dobaussen, vläicht héchstens bis 8 Auer. A fir nationale Feierdag sinn dann halt awer alleguerte meng Frënn rauskomm mat hiren Elteren, déi gutt gelaunt waren, well se vläicht ee Glas Schampes haten oder sou. An du konnte mer laang dobausse bleiwen, bis vläicht sou 11 Auer. An et war immens schéin, ech hunn dat immens schéin an Erënnerung. An jo, et ass wierklech schéin, dat ze maachen. An et ass wierklech ee Moment, wou mer ons kënnen huelen, fir wierklech un ons Land ze denken halt eben, och un de Groussherzog. An halt, jo, et ass wierklech schéin halt, dass mir halt ons versammelen. An ech soen och Merci, fir dass ech dat Wuert kréien esou. Jo, dat ass et. Villmools Merci fir d'Opmierksamkeet. Jo, da villmools Merci un de Billy an de Brian, déi op d'Geschicht vum nationale Feierdag agaange sinn an eis hir Kandheetserënnerunge matgedeelt hunn. Ech géif elo gären d'Madame Esther Zwank, Presidentin vum Syndicat d'initiative et de tourisme, d'Wuert ginn, déi eis e puer Wuert iwwert de Benevolat souwéi och iwwert d'Aktivitéite vun eise Veräiner agoe wäert. Uschléissend héiere mir e weidere musikaleschen Akt mam Titel Wat d'Heemecht ass. Merci. Gudden Owend, léif Gäscht an Éieregäscht, Dir Damme an Häre vum Gemengen a Schäfferot, Här Éiere-Chamberspresident, Här Buergermeeschter. Als Presidentin vum Syndicat d'initiative ass et mer eng grouss Éier, kënnen deelzehuelen op dëser akademescher Sëtzung. Wéi den Här Buergermeeschter u mech getrueden ass a mer matgedeelt huet, dass Jugendlecher a meng Wéinegkeet d'Wuert kréien, hunn ech net laang gezéckt an hunn zougesot. Dëse Gest weist, dass de Gemengen a Schäfferot offen ass a jidderengem d'Méiglechkeet gëtt, op seng Aart a Weis den Nationalfeierdag ze presentéieren. Duerfir wëll ech och dem Brian an dem Billy Merci soen, dass si dat matgemaach hunn. Nationalfeierdag ass deen Dag, wou d'Lëtzebuerger an awer och eis auslännesch Matbierger. de Gebuertsdag vum Groussherzog feieren. Zu sengen Éiere ginn 21 Kanouneschëss ofgeschoss. Och Schëffleng feiert, an ech mengen, mir maachen dat gären. Et freet ons ze gesinn, dass all Joers wärend deenen zwee Deeg esou gutt wéi all Veräin vertrueden ass. Ob et um traditionelle Cortège oder wärend deene sëllegen Eventer a Concerten. Net ze vergiessen, gi mir och vun hinne wärend deenen zwee Deeg gutt versuergt mat Iessen a Gedrénks. Et sinn awer net nëmmen déi flott Fester, mee och déi kulturell a sportlech Eventer, déi eng Gemeng wéi Schëffleng attraktiv mécht. An net nëmmen national, och international stieche mär eraus. Obwuel mir eng Stad sinn, hu mär e gesonden Duerfcharakter an dat gefält mär perséinlech besonnesch gutt. Dofir loosst eis zesumme schaffen, fir kënnen dat bäizebehalen. Hannert all deene Veräiner, ob méi grouss oder méi kleng, stinn déi Leit, déi et fäerdeg bruet hunn, wärend enger Pandemie déi berufflech Erausfuerderung, déi privat an déi vum Benevolat ze meeschteren. Et war keen, et war fir keen vun eis einfach wärend dëser Zäit an si huet och vill Spueren hannerlooss. Mir hunn et duerch den Zesummenhalt fäerdeg bruecht, erëm op de richtege Wee ze kommen. Ech mengen, mir kënnen haut soen, dass d'Veräinsliewen hei zu Schëffleng duerch Ären Asaz erëm dat ass, wéi mär et kennen. Ëmsou méi ass et wichteg, dass mer d'Veräinsliewen als staarke Pilier vun eiser Gesellschaft net däerfen opginn. Am Numm vum Syndicat d'initiative drécke mär Iech haut ons déifste Respekt aus, well ouni Äech am Benevolat ass all dat net méiglech. Merci. E grousse Merci geet awer och un dat gesamte Gemengepersonal, ob et Büro ass oder Atelier, well si sinn ëmmer do, wa mer se brauchen. Och dem Gemengen a Schäfferot e grousse Merci, dass all déi sportlech a kulturell Eventer kënne stattfannen. De Syndicat d'Initiative wënscht Iech all e flotten Nationalfeierdag. Vive de Grand-Duc! Villmools Merci der Madame Zwank fir hir Wierder. Well dësen nationale Feierdag am Fokus op d'Siicht vun deene jonke Leit läit, bieden ech dann elo eng jonk Studentin, d'Madame Pia Pistrino, déi och zanter kuerzem eng grouss Stäip an eiser Konschtgalerie ass, un d'Riednerpult ze kommen. Villmools Merci fir dës Geleegenheet, dësen Ament mat Iech ze deelen. Héiert ee mech elo schonn, gell? E bësse méi kleng si mer awer, wa mer kleng Tolleren hunn. Also, et ass wonnerbar ze gesinn, dass dësen Owend dofir genotzt gëtt, och jonke Leit eng Stëmm ze ginn. An et gëtt ëmmer esou gesot, déi Jonk, déi verstinn näischt. Jo, mär verstinn net alles, mee verschidde Saache versti mer och besser an aner Saache wëlle mer och einfach net verstoen, wéi zum Beispill den Ëmgang mat der Klimakris, deen op ganz ville Plazen nach net ideal ass. Muss een awer och soen, wéi de Monsieur Weimerskirch virdrunner jo och gewisen huet, maache mer eis Bescht an dat gëtt och wierklech gesinn. Ech fannen awer och, dass Schëffleng eng Gemeng ass, déi och a ganz villen anere Beräicher wierklech e Virreider ass, zum Beispill wat den öffentlechen Transport ugeet, well et kann een normalerweis, also wann alles gutt klappt, dorunner musse mer nach e bësse schaffen, problemlos mam Zuch a mam Bus op Diddeleng an op Esch an an d'Stad reesen. Dat ass wonnerbar an dat ass och eng mega Fräiheet, déi, fannen ech, d'Leit kënne genéissen. An nationale Feierdag ass och do, fir déi Fräiheeten ze feieren, déi mer eben hunn an eben och un d'Zukunft ze denken, well wa mer net dorunner denken, da feiere mer net méi esou oft Nationalfeierdag an zemools net mat Freedefeier. An et ass esou, dass ech virun allem wëll op zwee Punkten nach zeréckkommen, an dat ass d'Wichtegkeet vun nohalteger Liewensweis an d'Roll och vun der Jugend an der Gestaltung vun eiser Zukunft. Well wann et ëm d'Klimakris geet, ass et net nëmmen eng Fro vum öffentlechen Transport oder der Mobilitéit, mee et geet och ëm méi breede Konzept, dee muss ëmgesat ginn. Mir brauche méi Green Spaces an eise Stied, fir d'Loftqualitéit ze verbesseren, fir e gesond Ëmfeld fir all d'Bierger ze schaffen. An dozou zielen och Projete wéi flott Spillplazen an och insgesamt Plazen, wou sech d'Zukunft, dat heescht déi Jonk kënnen entfalen an och kucken, wat si wëllen a wat wichteg fir si ass. An an dëser Stell kann een ebe grad un der Jugend mat hirem neie Geescht, Innovatioun a Kreativitéit eng zentral Roll an der Entwécklung vun nohaltegen an och moderne Léisungen zouschwätzen. Dofir ass et ëmsou méi wichteg, dass un Deeg wéi haut och d'Stëmm vun deene Jonke gelauschtert gëtt. A virun allem brauche mir och eng gutt Educatioun, gouf virdrun och schonn ugeschwat, mee mir brauchen halt en Ëmfeld, wou och jiddweree sech dozou ermächtegt fillt, sech ze entfalen an och Deel un der, aktiv un der Gesellschaftsbildung ze huelen, fir dass mer eis all kënne wuelfillen, well och nëmmen zesumme kënne mer deen Ënnerscheed maachen. An an deem Sënn, loosst eis weider eis zesumme fir eng besser Welt asetzen. an déi och fir déi zukünfteg Generatioun erhalen. An dozou zielen déi méi kleng wéi och déi méi grouss Initiativen, zum Beispill eben eis Bicher an d'Hausschief, wéi mir do vir stoen hunn, oder déi flott Evenementer am Konschthaus, mee oder déi och divers sportlech Offeren, déi mer hunn. Bis hin zu de Muppentoiletten, déi eist Liewen erliichteren an och dat virun allem vun eise Muppen, wéi och eben déi Wëllblummen. Dat heescht, mir hu ganz, Dir gesitt, als Jonke kann ee ganz, ganz vill heirunner luewen. A fir elo op den Ufank vu menger Ried zréckzekommen, fir datt Der Iech och frot, wouhin ech domadder hi wëll, ass, Jo, mir Jonk verstinn net ëmmer alles. A Jiddweree versteet heiansdo Saachen aneschters an ech wëll dësen Nationalfeierdag och dozou notzen, fir opzeruffen, dass heiansdo gesi mer d'Perspektiv vun anere Leit net an trotzdeem ass et eng wichteg, déi och ënnerstëtzt gëtt. A wéi mer grad och um eisem Schëfflenger Fest gesinn, hu mär ganz, ganz vill Initiativen, déi vläit net ëmmer alleguerten eis ass, mee mir kënnen stolz drop sinn, wat all eenzele Bierger gemeet huet. An et ass en Dag, wou mer zwar de Grand-Duc feieren, mee och virun allem jiddweree sech selwer. Villmools Merci dann och dem Pia fir seng schéi Wierder. Lo komme mir och scho bal zum Schluss vun eiser akademescher Sitzung an dofir giff ech dann elo ganz gären eisem Buergemeeschter, dem Här Paul Weimerskirch, d'Wuert ginn. Jo, Dir Dammen an Hären, ech wëll mol virun allem alle Riedner Merci soe fir hir schwongvoll, humorvoll, interessant. Rieden, déi se hei gehalen, Interventiounen, déi, jo, déi engem awer och zum Nodenken ureegen, wou eng ganz Rei vu wichtegen Elementer gesot gi sinn, vum Bénévolat, deen effektiv eng wichteg Roll spillt, vun den Erënnerungen, déi ee muss hunn an déi ee soll halen, Kandheetserënnerungen, Jugenderënnerungen, dat ass ganz flott, wéi de Billy dat do gesot huet, an och dem Esther seng Virstellungen, wéi d'Veräiner fonctionnéieren an dass do vill hannert den Diere geschafft gëtt, ouni dass do permanent muss gejaut ginn, wéi et soll virugoen. An och déi lescht Riednerin, d'Pia Pistrino, wat jo en Opruff gemeet huet, der Diversitéit vun de Meenungen an der Diversitéit vun de Leit ëmmer nees erëm versiche Rechnung ze droen. An et stëmmt, deen ee gesäit 6 an deen anere gesäit 9. An heiansdo muss ee sech op déi aner Säit stellen, dass ee wierklech gesäit, ah, et ass eng 9 an et ass, et ass ebe keng, keng 6. An ech fannen dat flott, wann een grad den Nationalfeierdag oder dës, dës Reunioun hëlt, fir opzeruffen, sech och op deem anere säi Standpunkt ze setzen, giff vläicht heiansdo dozou féieren, dass ee manner Konflikter ka maachen. Pierre, ech wëll der awer eent soen, Däi Wonsch, dass déi Jonk eng Stëmm hunn, deen, deen fënnt op der Gemeng, ech denke bei jiddwerengem, en oppent Ouer. Mee dee Wonsch, dee geet awer ganz wäit. Du hues vun der nohalteger Entwécklung geschwat, vun deem, dass mer eis musse wierklech fir de Klimaschutz asetzen. Däin Noper, de Billy, huet sech bereet erkläert, ech däerf dat jo soen, dass en eng eng Equipe vu jonkem, jonke Studenten a Studentinnen, jonken, jo, jonke Kanner wëll ech elo net soen, mee jonken Erwuessener wëllt zesummeruffen, fir e Jugend-Klima-Team op op d'Been ze setzen. Een, dee fräi vun der Politik schafft, deen net beaflosst gëtt duerch iergendwelch Leit, déi aus Parteien an déi Grupp geschéckt ginn, mee heen huet sech zum Zil gesat, An ech denken, du bass häerzlech wëllkomm, do matzeschaffen, fir dat och ze maachen. Wa mer net vill haut geschafft hunn, dann hu mer haut geschafft, dass mer eis vill Gedanke maachen iwwer Klimaschutz an dass mer eis vill Gedanke maachen, wéi mer dee Klimaschutz do kënnen zesummen ugoen. Villmools Merci. Ech wollt awer och e Merci un de Gesangveräin ausdrécken, déi mat enger ganzer Rei vu Lëtzebuerger Lidder vum Edmond a Michel Lentz, ginn ech dovunnen aus, wat ech esou gelies hunn an de Blieder, wou Der gesongen hutt, jo e bëssen déi romantesch Situatioun vum Nationalfeierdag duergestallt hunn, mee och d'Léift an d'Onendlechkeet, déi domadde verbonnen ass, also dat e bëssen a sech eralauschteren, wat den Nationalfeierdag ass. An ech sinn ëmmer erëm erstaunt, wéi vill Lëtzebuerger Wierder een eigentlech net méi kennt, well ee se net méi benotzt, mee et fënnt ee se an deenen ale Lëtzebuerger Lidder erëm. Ech weess net, wann een heibannen ass, dee weess, wat e Poufank ass, dee kann dat direkt soen. Et ass e klenge Vull, awer wéi een et ass, dat ass jo da och elo méi komplizéiert. An déi Lidder, déi hei virgedroe gi sinn, mengen ech, waren alleguer, wéi gesot, vum Oetmar a Michel Lentz. An dat lescht Lidd, Wat Heemecht ass, ass dat net eppes, wat e geschriwwen huet, fir deenen ze éieren, déi Lëtzebuerg verlooss sinn an an Amerika gaange sinn? Hunn ech emol iergendwou opgegraff, well wou déi Delegatioun vun der Regierung, vun der Chamber elo kierzlech an Amerika war, do ass dat Lidd anscheinend als Haaptlidd opgefouert ginn. Bon, Iech e grousse Merci fir Är Performance. An Dir kritt enk en Applaus. Dir Dammen an Hären, den Nationalfeierdag ass awer och do fir Leit ze éieren an do wären eng ganz Rei Leit ze éieren, mee et sinn der déi eng oder déi aner, déi kréien eng eng Medail. Ech wëll virun allem och vun dëser Plaz aus profitéieren, fir de Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot Merci ze soen fir déi lescht 5 an e hallef Joer, bal 6 Joer, wou mer zesumme geschafft hunn. No de Wahlen stellt sech d'Situatioun e bëssen e bëssen anescht, mee ech denken, iwwert all Parteigrenzen eraus, esouwuel am Gemenge wéi am Schäfferot, huet jiddereen eng beispillhaft an eng konstruktiv Aarbecht gemeet, och wa mer am Gemengerot heiansdo op klengen elementare Punkte méi gestridden hunn wéi op deene groussen. Ech wëll awer all Kolleg a Kollegin e Merci soen, deen, dee sech mat Engagement, mat Devouement fir eis Gemeng Schëffleng agesat huet, an ech denken, si hunn och en Applaus verdingt. Mee ech wëll mech net widderhuelen, D'Gemeng Schëffleng gëtt net gestionnéiert vum Buergermeeschter, deen huet seng Responsabilitéiten, déi en ze droen huet, de Schäfferot an de Gemengerot et selwecht. Et sinn haaptsächlech d'Leit, déi an eisen Servicer schaffen, déi dozou bäidroen, datt eis Gemeng um Rullen gehale gëtt, ob dat de Receveur ass. Do huet een eis verlooss, deen laang Joren eng Stäip war, de Camille Weiland. Do hu mer en neien, ob dat eise Gemengesekretär war, deen eis verlooss huet, dat war d'Fabienne Diderich, ob dat de Guy Spanier ass, deen net eis verlooss huet fir ëmmer, mee déi sinn net méi am Service dranner. Dat waren awer Piliere vun eiser Gemeng. De Remy Becker, de Pilier vum Atelier do uewe vum Service de régie, ass net méi do. Et si si, déi d'Gemeng um Runnen halen, mat villen anere Kollegen. A wa si net wären, da mengen ech, giff d'Gemeng wierklech net fonctionnéieren, well dat ass net de Buergermeeschter an och net de Schäffen a Gemengerot. Ech denken, si hunn all en Applaus verdingt. E besonneschen Applaus, leider ass d'Madame Manon Hopp haut verhënnert, huet eng aner Responsabilitéit missen iwwerhuelen. Si gëtt haut, si giff haut ausgezeechent ginn mat der Médaille en vermeil de la Couronne de Chêne fir hire laangjäregen Asaz op der Gemeng. Joergang bei Damme seet een et jo net, ass awer ënner 2000. Den Engagement vun hir. Den Engagement vun hir ass als Caissière remplaçante ënnert dem Statut vum Salarié an der Schwämm huet deen ugefaangen 1997. Dunn ass se duerch verschidden aner Zerwisser gaangen, wou se ëmmer erëm Fonctiounen hat fir d'Trésorerie ze gestionnéieren, huet awer och als Ouvrière communale am Service de régie eng Zäit geschafft gehat, fir herno detachéiert ze ginn op aner Plazen, notamment als, jo, Concierge. Adjointe an der École Lydie Schmit, fir deem Service dann och nach elo nozestoen. Mir wëllen dem Manon vun dëser Plaz aus Merci soen. Mir profitéiere vun enger gudder Geleegenheet, fir him déi Medail an ze iwwerreechen an him dann och Merci ze soe fir seng Verdingschter. Mee elo wäert en Applaus dem Manon säin. Dann hu mer ëmmer erëm Jongen a Meedecher, déi op der Gemeng schaffen an deelweis och an de Pompjeeën aktiv sinn. An, jo, d'Zäiten ännere sech an och d'Reconnaissance vun deene Leit ännert sech och. Mir sinn dovun ausgaangen, well dat éiweg esou de Fall war, dass wann een am CGDIS, wéi dat haut heescht, an de Pompjeeë war an an der Gemeng, da kritt ee bei de Pompjeeën eng Medail an kritt een dann och eng Medail bei der Gemeng. Marc, dat ass dës Kéier aneschters. Déi Medail, déi hues du scho kritt, déi s du haut solls vun der Gemeng zousätzlech kréien. Do sinn eben aner Changementer komm. Mee mir wëllen dir awer trotzdem vun dëser Plaz aus e grouse Merci soen an dir och eppes Klengs iwwerreeche fir en Engagement, deen s du ugefaangen hues seinerzeit nach am Atelier, wou den Atelier nei opgeriicht ginn ass, wou e Concierge an den Atelier huet misse kommen, hues de mat denger klenger Famill do gewunnt, waars dann zoustänneg net méi fir den Service de régie ze observéieren an ze kucken, dass do alles stëmmt, mee och den de Service de sauvetage d'incendie a vun der Protection civile, deen deemools och nach aneschters fonctionnéiert huet, zumindest strukturell gesinn, wéi dat haut ass. Du bass dann de Service de régie affektéiert ginn, fir herno och als Chauffeur eng Rei vun Déngschter der Gemeng ze leeschten. A schlussendlech bass de elo de Concierge oder an der Conciergeriesequipe vum Hal Polyvalent. Mir wëllen dir Merci soen an ech géif dech bieden, heihinner ze kommen. Mir giffen der gären e klenge Present iwwerreechen. Voilà. Merci de Jongen a Meedecher, déi an eisem Service de Régie schaffen an déi soss op der Gemeng engagéiert sinn. Dann ginn et awer nach fir eis Riedner e klenge Merci. Do hunn ech mer hei, do hunn ech hei stoen, also Blumme ginn et fir d'Esther Zwank, fir d'Pia Pistrino. Ech géif si bieden heihinner ze kommen an hinnen nach eng Kéier klengen Applaus zoukommen ze loossen fir hir schwongvoll Rieden. Merci och dir. Jo, an da geet et weider mat Schecken, fir mat Chèque-cadeaue fir eis jonk Studenten, do de Billy Lorang an de Brian Parisot. Si kréien e Chèque cadeau. Mir hu geduecht, wa mer hinne Blumme giffe schenken, da missten se hirer Mamm déi weiderschenken. Wa se Chèque cadeau kréien, da kënne se maachen domadder, wat se wëllen. Merci iech zwee. Jo, da si mer awer nach net fäerdeg mat deene Mercien. E Merci geet och un déi 3 Chorallen, wou hir Presidentin Marité Jost herno eng Enveloppe iwwerreecht kritt, oder méi Enveloppen, déi ka se un allegueren d'Sänger weiderreechen. Dir kënnt herno e Patt mat eis zesummen drénken, mee der kënnt awer och nach e klenge Scheck Cadeau entgéinthuelen. Mir wëllen awer och der Madame Myriam Schartz, der Dirigentin, e grousse Merci ausschwätzen. Jo, ech weess, dat ass ëmmer ganz komplizéiert. De Buergermeeschter, deen huet keen esou grousse Chouer viru sech, deen huet nëmmen e puer Leit am Gemengen an am Schäfferot, déi en da muss dirigéieren oder och net. An, mee hei muss d'Harmonie ëmmer klappen, well soss soen se dobaussen, Oh, wat hunn déi schlecht gesongen. Dir huet dat ganz gutt gemeet, déi Harmonie huet ëmmer geklappt. Am Gemengerot, do kann d'Harmonie heiansdo aneschters sinn, mee dat ass en anert Kapitel. Villmools Merci. Mat engem klenge Bouquet. Jo, wat mécht e Gesangveräin ouni Pianistin? An dofir och fir d'Madame Colette e klenge Merci, e klenge Geste. Mat Blumme seet ee jo net nëmmen Merci, mat Blumme seet een och, dat war ganz gutt, wat do realiséiert ginn ass. Ech kommen dohinner. Jo, et sinn turbulent Zäiten, dofir weess een net ëmmer, ob een elo fäerdeg ass. Mir sinn da fäerdeg mat den Éierungen. Ech soen Iech allegueren e grouse Merci, dass Der, dass Der hei waart. Laaft elo net fort, mir maachen dat, wéi dat traditionell um Nationalfeierdag ass, de Schluss mat der Europahymn, fir dann ofschléissend déi zwou Heemechtsstrofen ofzesangen. An da sidd der allegueren invitéiert op en Humpen, net op deen dohannen, dee kënnt der iech ukucken, mee op en Humpen oder e Patt Wäin oder e Jus, wéi ëmmer der wëllt, do ënnen an der an der Salle vum Gemengerot, respektiv an deenen an deenen Etagen. An ech kann iech versécheren, 't ass do e bësse méi frësch. Villmools Merci fir är Präsenz an e schéine Feierdag. Déi Bescht vergësst ee jo ëmmer. An dat ass eis de Mandy Manternach an eis Claudine Feiereisen. Si zwee hate ganz vill mat aneren zesummen, awer si zwee haaptsächlech. Ech menge si hunn och en Applaus verdingt, fir datt haut alles reiwungslos iwwer d'Bün goung.